Kornjačica i more. Bijaše to velika oluja. Nebo je bilo tamno sive boje, munje su udarale na sve strane, a kiša je jako pljuštala. Veliki divovski valovi udarali su u obalu, a mala kornjačica morala je izaći iz gnijezda i brzo doći do mora. Bilo je to njeno prvo uranjanje u more, koje nije bilo baš zabavno. Valovi su je udarali, kotrljala se na sve strane u pjeni, kao da je u nekom lunaparku. Samo kornjačici nije bilo zabavno. Čula je kako druge kornjačice viču: plivaj, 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 možeš ti to. Ali kornjačica se umorila. Ne brinite, ona je pronašla svoj prijevoz i krenula na put. Plivala je tako morem, upoznala je različita morska stvorenja, ribe, meduze, kornjačice, plesala je s algama, plivala s ribama različitih veličina. Bila je sretna i zadovoljna, a onda pronašla je špilju i zaspala. I tako su prolazili mjeseci. Kornjačica je sada bila kornjača. Prerasla je svoje skrovište i krenula na veliki put. Plivala je sve dalje kroz blistavo otvoreno more. Bila je sama, ali nije bila usamljena. Ocean je bio njen prijatelj. A kada je stigla na drugi kraj svijeta, zaključila je da je sada napokon doma. I tako su prolazile godine. Kornjačica je plivala, jela i bila sretna, dok nije kucnuo čas da se vrati kući, natrag do Žala gdje se i rodila. Krenula je ponovno plivati. Svakog dana vidjela je nešto novo. Našla bi nove prijatelje. Čak je donijela i nove kornjačice na svijet. Kornjača se promijenila. Ona je rasla i time je rasla i njena ljubav prema oceanu. Ali onda, jednoga dana, promijenilo se sve. Promijenio se ocean. Sada su u njemu bila neka kornjači nepoznata čudna stvorenja. Bok, tko si ti? Upitala bi. Ali odgovora nije bilo. Hej, Bok, kako se ti zoveš? Kornjača se trudila saznati nešto o novim stvorenjima. Ali bilo je sve čudnije i čudnije. Više ništa nije isto. Kao da se izgubila od kuće. Ocean više nije bio prijatelj. Ima li koga? Upitala je, ali odgovora nije bilo. Sada je kornjača bila sama. Bila je priklješćena uz tlo oceana. Nije se mogla izvući. Tražila je pomoć, ali pomoć nije stizala. Mislila je da više nikad neće putovati. Ali onda neki čudni likovi zaplivali su prema njoj i oslobodili su je. I ne samo nju. Oslobodili su i alge, i rakove, i zvijezde. Oslobodili su cijeli ocean. Hvala vam, vikala je kornjača. I opet, ocean je postao onaj stari. Opet je bio lijep i ona ga je voljela svim svojim srcem. On je opet bio njen prijatelj. Čiča miča, gotova je priča. I ne zaboravite, smeće je potrebno bacati u smeće, a ne u naše predivno more. Bok, pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo.